wabazifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhuzana ndi mwana amene wapasidwa mimba ndi apulipo aku sukulu imene amaphunzira. Mwana amene zina lake ndi Lerato ali ndi zaka 13, amachokera ku South Africa komweko kwa Themba. Mwana ameneyu wapasidwa mimba ndi Mr. Kokeso. Mr. Kokeso ndi principal wa pa sukulu imene amaphunzira. Omwe ndimene zilili. Mwana ameneyu mu February pa 8 February anapita ku sukulu. Adapita ku sukulu ankaphunzira bwinobwino, kenako aphunzitsi ake anampasa mwana uja zinthu zoti akapereke kwa apulipo. Atafika kumene kuja apulipo aja anamuwuza mwana uja, tatenga izi ukasiye ku upstairs. Mwana uja anapita m'malere. Apulipo aja amene ali Akokeso anamulondola mwana uja, kenako anamugwiririra mwana uja ndikumuwuza zokuti usauze munthu, ukangauza munthu ndizakupha, ndikangoimva nkhani imene pena pake ndizakupha. Mwana uja anachoka ku sukulu kuja anapita kwawo, anali okhumudwa. Atafika kwawo sanauze munthu, anakhala chete sanauze mayi yake. Ndiwo wakhala ndi tsiku linaso atapita ku sukulu aphunzitsiso anamutuma pita ukapereke izi kwa apulipo. Anapita ku ofesi ya apulipo aja anamfunsa mwana uja, atamuona zoti mwana uja ndi omweyo, anamfunsa unauza munthu? Mwana uja ananena zoti sinauze munthu. Anati okay good girl. Anampasa ndalama yokwana 500 rand, tenga ndalama imene pita kumwamba. Mwana uja anapitanso kumwamba, kenako anamugonaso. Mwana uja ananyamuka kumapita. Ndi mwana uja amabisa kuyambira mu February muja zimene zimuchitikira kwa makolo ake. Ndiye wakhala kuabisira makolo ake. Ndi mwezi watha mwana uja thupi lake linamba kusintha, amafoka komanso kumasanza. Makolo ake atamuona mwana uja anamutenga, tabwera kuno tandiuze chochitika ndi chani, ukudwala? Mwana uja ananena zoti ndili bwino. Makolo ake anati no, mwanayo akudwala. Anamtenga kupita naye kuchipatala. Atafika kuchipatala anapeza zakuti mwana uja ali ndi mimba. Makolo ake anamba kumfunsa, mayi ake anamfunsa, tandiuze wopasa mimba indani? Mwana uja amakana. Kenako anamuwuza zakuti tandiuze, ngati sufuna ndiuza ndikummenya kuyambira kuno mpaka ku nyumba, tandiuze wopasa mimba indani? Kenako ananena zakuti ndi apulipo Mr. Kokeso. Mayi ake sanapite ku polisi, sindikudziwa zoti amaganiza chani. Anapita straight kwa apulipo ku ofesi yawo. Atafika kumene kuja anauza apulipo Mr. Kokeso, bambo mwanangayi ali ndi mimba ndipo mimbayi ndi yanu. Mr. Kokeso anamba kuwashaura mayi aja kuti mayi inu mutu wanu sukugwira, musandipisire mbiri ndiponso musabise mbiri ya sukulu ino, mwana wanu sindikumudziwa, chonde chokani. Anathamangisa. Atathamangisa mayi aja sanapite ku polisi, anapita ku nyumba kwa Mr. Kokeso kukakumana ndi akazi awo. Sindikudziwa zoti mayiyo amafuna chani, mwina amafuna ndalama, amafuna apange business pa mimba ya mwana wawo. Atafika kumene kuja anafotokozera akazi ake Akokeso. Wamkazi anayankha kuti amayinu ngati pali munthu wina wake amene akutumani, chonde litekeni banja lathu, musatipisire mbiri. Amuna anga sangapange zimenezi, ndikuwadziwa ine sangapange zimenezi. Kenako mkazi wa Kokeso anati koma ndamva, ndibwera kwanu tikayezese limodzi. Mawu lake mkazi wa Kokeso anapita kwa mwana uja. Anapita kuchipatala. Atapita kuchipatala anayeza, anaona zoti mwana uja ali ndi mimba. Kenako adawawuza mayi ake Lerato, mimba musachose, chonde musachose, ndizabwera kuzamtenga mwanayo akabadwa, ndipo china chilichonse ndizampangira ndine mwanayo. Lerato azabwereranso ku sukulu ndipo ndizalipira school fees yake ya Lerato. Mayi ake Lerato analosangalala pozindikira zoti munthu uyu wavomereza mimba ya amuna ake. Anapita ndamakhala kuchoka tsiku limenelo Lerato samalandira foni yochoka kwa mkazi wa Mr. Kokeso, komanso mayi ake Lerato samalandira foni yochoka kwa mkazi wa Mr. Kokeso. Kunati ndakhala kudabwa, akayimba foni samayankhidwa. Kenakono anapanga chiganizo chopita ku nyumba kwawo. Atapita ku nyumba kwawo anapeza ku nyumba kwawo ndikotseka, anthu aja anathawa. Apapa apita ku polisi kawasegula mulandu umenewo ori mwana wawo anagwiridwa ndipo ali ndi mimba, koma Kokeso kumenali sakudziwika. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti makolo ena ake mutengepo phunziro. Chonde azimayi, ngati mwana wanu wapasidwa mimba ndipo ali under age, ndi bwino inuyo kupita ku polisi osapita ku nyumba kwa munthuyo. Fama kulambiri mazikonda zimenezi, mumapita ku nyumba kwa munthuyo ndi cholinga choti mukapange business, koma zoseta zake business ija imapanga backfire. Apapa business inapanga backfire, fere munthuyo wathawa. Ndazimayi chonde, ngati mwana wanu wapasidwa mimba ali under age, imene makhala nkhani ya boma ndi munthuyo, siya inu fa imene ndi lepo.
ndesi imakhala nkhani yanu imakhala yaboma ndi munthuyo. Ndi chonde azimayi ngati mwana wanu wapasidwa mimba pitani straight ku polisi ngati mwanayo ali under age. Chonde makolo apangeni ana anu kukhala okukhulupirirani kuti akakuwuzani chinthu atetezeka komanso mwathandiza. Fapa pa mwanayo sanakhulupirire makolo ake nkaninso zinthu zizinavuta. Fa poyambapo atamugwiririra amene akauze makolo ake koma sanauze poopa zoti munthu uja ananena kuti ukauza anthu ndi kupha. Ndi chonde makolo apangeni ana anu kukhala okukhulupirirani, apangeni ana anu kukhala otetezeka m'manja mwanu, aziziwa zoti china chilichonse sichingachitike makolo anga ali nane. Chonde makolo yesesani kupanga zimenezi kwa ana anu, ndi akamakumana m'mavuto azitha kukuwuzani mosavuta pozindikira zoti ali m'manja mwanu ndipo ali safe. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi.